Hello. Hello. Picture ya no. Picture ya no. Picture ya ni esi mi de ba ije. De ba meta no. Everything is fine. Okay. When me di, can that body je when on it? Wa on it. That's good. That's good. That's good. That's good. Three gbosa for my the director. But when you are aware, while my picture with dead body ni. Then, oh, where? Then, oh, where? When can they know your name? Oh, where? A boy no more. Ege Joy Ariewebo. Sen, wa ya mu wi, wa mu je. Da ko gino wa arrest je. Abi? Oni be ma. Oni ma. Aya money, oni aya maya, oya maya wa. Good. Good, wese. Obe waro ni a, eh? Obe waro ni a. Oye system ya di egwu bi no ya ti a get eh. Ona ati ebo me no de. Ore be, no, no, no. Ihe wa ni be. Owo de Sokponba Road. Yin wa do wa, o wa big guess re. So inu wa ya ko ya we. Wa iti o man wa ti na ya di number no wa. Ya iti e, wa iti e, wa wo ke gemi so, gemi so. Elali, life je na. Ya ti gwa me life. Then, yeah, okay, nene mi, then where I call out, or one was seized, let that house be seized. Ma, okay, now I'll call you. I'm in live video. You are the live video now. Ma, so, ma, ni, me, ya, the Madrid child, ma, ni, okay, take. The girl, we are no, the girl, she's happy now. She's very happy. Nyemigo, nyemigo, nyemigo. Emna wa u, emna u na hina. Emna u na hina. Nyemigo, you know what, pay 20,000 euro. Ona ya pay ne mani to chaginya. Oma o go, ona pay 20,000 euro, ona pay ne, e Joy ve Robert. E Joy ve Robert no mari go. Ya di go ne nia. Ya yo, ya ma ko de get na kolo wa. Ya yi je gu ne no de. Ma ni ya information no ye boy ni no we. No we introduce any ani owe. Eh? Ede ni je gu. Eye ku no to me ko. La o ya ni arrest ya. Iya ni family wa arrest ya. E boss na manare ne. E Joy manare ne. Ni no pare ne wa si ya. Yo. Eo, wela o, wene, abase, wene, e governor really appoint, no really view my, no, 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 no really announce, na ware, a ware ya ya, deportation a wa face. Okono wa me passport na, e government ma gia nya e passport e yobo, go home. They are too wicked. If you are too wicked, igbe. Ma mu ya, ya fetch ya out there. Just no one with the law, you know, with the law, you know, ya fetch ya out. Imwina ha, imwina, imwina ha. Every day we are ya je webo. Every day, ma ya re ya. The next, okay, next month. Okay, no problem. Take care of yourself, eh? Okay, bye-bye. This is immigration officer is working hardly to make sure all those human trafficker will get you all arrested. Don't worry. Let me play my music. Continue. But I'm going to pray for our lady. I dance groove system. Line in mode. Today, for long life, for you to package yourself and get yourself married. It's good you have to have your husband. And if you know you are married, never go to the main road. Never go and stand there. Because my sister that is living in Paris, Lolo, she warned you people that anytime I arrive Paris, it's going to mass six, mass six, you know, I'm going to tell you that yes, everybody there that is standing on the road, If una no tell me una madam, una dey face deportation. Anybody wey no tell me your madam, you dey face deportation. Just say am. Many life in here. Guy, Edo reality talk show. Mawari life in here. Edo reality talk show. Oh, Edo reality talk show. Ma, we are the many Edo reality. We mi onenia. We wa ge ni ge imwe picture wa we Caritas yo. Caritas na bo. O we Caritas. O ni me we wa me na we la we page. Edo reality kidnapping like ni. We gwalonia. Ma wa mi picture wa wa ma renovate wa. Okay, now bye bye. Okay. He say all human trafficker wey dey abroad and Nigeria, everywhere, all over the world. He say make you go tell your papa say social media president. Tell your mama too say social media president dey come for you. This one na good information o. See am, dey hear am. Oba Tokpe! He say, Ewebo Malatu Onarima. Owa ya fe dole ya inima, ye ya ke ewebo. Owa to nima, owa pe nima, owa ima ga ga se bi o edo ya fe ga ga. Igwe no redo ya fe, no redo ya fe te ya we ya ga. Emi kemi ya fe no ida orion we gwani, ogogo kan akin we, erima wa to, wa pe. Okpe ano ko no, ọmọ bọ nọ, ọmọ wẹ nọ, wẹ ni ẹri ado ni wa yọ bọ, mama le nu ẹ o. Isẹ, ile ma we do imi ẹ. Jawa lerun. Jawa lerun. Salobua, sano nyi, sano yima. Sano zegi mara agbọn edene. Okpia nọ, okwo nọ, ogha viẹ, una yọre, Osalobua nọ. Osalobua wi mina ni, nu da, we na de ya gbe. Ọmọ rọ kpa nọ ẹ, ẹrọ. Ẹdẹ mu na ghẹ viẹ. Ẹdẹ a vbe gbe iboghẹ. Ne Osalobua gie agbọn. Deba nọ kha ẹwẹ ma vbe sẹ diẹn, a vbe miẹn vbe ẹdẹ a gbe. Ẹ na wẹ ne do tama ivbi agbọn ya fẹ ne uwa la ọ, Osalobua ọsẹ vbe ota agbọn na. Osalobua su ima khian, yọn yi ima dia agbọn na, yọn khian vbe agba ọghe ima khian. Ma mwẹ tie ne egbe ima, rhunmwuda wẹ, ọmwa ne ọ wo osa ọre, rẹn ọre. Ọmwa ne ọ wo iye, iye ne ọ biẹn ọre, rẹn ọre. Ọmwa ne ọ wo erriẹn ne ọ biẹn ọre, rẹn ọre. Rhunmwuda ogieva Osalobua, ẹyan khin. Erha ima ne ọ yan do, Baba, wẹ sẹ vbe egbe ima ya, wẹ sẹ vbe egbe governor ne ọ yan, ne ọ rre Ẹdo, wẹ sẹ vbe egbe ọmọ obọ ọmọ uwẹ, ni rre ẹvbo ebo ya fẹ. Baba, ye erhunmwu wẹ ya su ima khian, rhunmwuda ọmọmọ ne kherhe, ẹ ma khin vbe otọ wẹ, ẹ ma khin vbe obọ wẹ. Baba, emwi ne ima ru ya fẹ ne ọ ma gba Baba, ya lekhu ima, rhunmwuda wẹ, Osa ta ẹsẹ rriọ nẹ wẹ, Baba, forgive them for they don't know what they are doing. Baba, uwẹ ẹse ne u ya mudia ne Ẹdo, uwẹ ẹse ne u ya mudia ne iye ima vbe erha ima vbe owa, uwẹ ẹse ne u ya mudia ne ima ni rre ẹvbo ebo. Baba, Osanobua ne ima ya fẹ tutie, ọ khian tẹn wẹ mu khian. Emwikemwi ya ne Ẹdo a ya ma, ne Ẹdo a ya miẹn la odaro, ne Ẹdo a ya miẹn imiẹnfan, ne a na miẹn wẹ ikhuo, iran ghi mu emianmwẹ la Ẹdo ni, ne ọ vbe mwẹ emianmwẹ vbe Baba, ne Osanobua gu mwẹ rhie ẹtin ne iran, ne ọ kpaegbe emianmwẹ ke emianmwẹ ne ọ rhirhi a mwẹ, ne a ye ya di ye owa. Baba, emwikemwi ya ne ọ sunu vbe ore vbe odagbọn mwa, Baba, wẹ ọ khian te ikhuo ya fẹ roro ua ne ima, ne a do miẹn wẹ oghọghọ nọkhua, ẹ ọ ghi gu ivbiẹ Osanobua. Baba, gba ọghe imẹ ne ọ rre ẹkete emwa na, imẹ ne ọ rre owa na, ne I na mudia, I na ru ikhuo ya ne ọ rre otagbọn na, ọghomwẹ ya khin. I na ru ikhuo ya fẹ ne iran la ọ, ẹ na wẹ a do ya rinmwian iran, Baba, ne iran la ọ, ne iran fi ekhọe werriẹ. Rhunmwuda wẹ ikhuo ọ biẹ ọba, ikhuo ọ biẹ enigie, ikhuo ọ biẹ ekhamwẹ, ikhuo ọ biẹ ọmọ, ọ biẹ okpia, ọ biẹ okhuo. Ikhuo ọ i ye ima ya fẹ otagbọn na. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ye vbe otagbọn na, rhunmwuda ọ ma na mwẹ ye, wẹ wẹ u de odukhunmwu rre. Gbọmwa ma miẹn egbe ọmwa vberriọ, Baba, ẹ ma na do rinmwian uwa vbe egbe ikhuo ya fẹ ne ọ rre otagbọn na, ne ya la ọ, ne iran ghe orhiọn iran ghe, ne ọ ghi rre ore nẹ ne ọ gbe Alamoghe, iran hẹn wẹ emianmwẹ rrọọ, rhunmwuda wẹ, ẹ i ne udighi ọkpa, a na khian egbe ọmwa khian. Rhunmwuda emwi ne a guẹ, uyinmwẹ ne a guẹ, emwi ne a he ne ọ ma gia sẹ rae, ẹre nọ. Gbẹn vbe ọ ye vbene na baba ne u la, ne u ya la iran ekhọe. Osanobua ni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, ya la iran ekhọe, u gi iran fi egbe werriegbe, ne I ya fẹ la owa ọdọ, ne iran mwẹ ọdọ. Ikpia eha ọ tie mwẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na, eya mwẹ ebe, ọ wẹ baba, lahọ, iran gualọ okhuo agbọn vbe obọ ruẹ. Iran gualọ okhuo ne egbe gba na, okhuo ne ọ gha rọnmwẹ ọdọ, ọ gu iran stay, ẹ na wẹ ọ maa, mẹ tobọ mwẹ, I gha gba okotọ. Baba, la wowo. Owa emwi ya, imoto emwi ya, ukpọn emwi ya, ọdọ vbe okhuo, iran na gba si egbe obọ khian, ọnii emwi ya vbe otagbọn na, ọ mu do aro uwẹ ẹre. Gba gha miẹn ọghe ọnii nẹ baba, la wowo baba. Ivbi Ẹdo mwẹ, ọmwa ne ọ i ke Edo State rre, ne ọ i ke otọ Nigeria rre, ne ọ i ke otọ Africa rre, ne ọ ghi rre ẹvbo ebo na ya fẹ baba, la ya ekhọe, ọ miẹn ikhuo ya fẹ ne ọ rre otagbọn na, la ya ekhọe, ne ọ rre odẹ ni, odẹ ni baba, change iran orhiọn. Ne ẹvbo rre odọ ni baba, vbe change iran, gi iran la owa ọdọ baba, gi iran la owa ọdọ baba, gi agbọn ọ khian, emwi ne iran rhirhi obọ gie gba ne iran, ikhuo ya fẹ ne ọ rre otagbọn na, baba, te iran mu ne ọ maa, te iran mu ne ọ maa, te iran mu ne ọ maa, te iran mu ne ọ maa. Emwikemwi ya fẹ ne ọ ma gba ne iran ru baba, ye ya khian oghọghọ ne iran. Ye ya khian oghọghọ ne iran. Gie ẹdagbọn iran gha maa, gie emwikemwi ne iran rhie obọ gie ya gha maa, baba, fi iran orhiọn werriẹ, ne a miẹn ne iran ya kpa rhunmwuda ashawo rre. Baba, miẹn emwi ọkpa ne uwẹ ẹtin ru, rhunmwuda wẹ ọ gha wẹ esagiẹn ne erha ọmọ ya nọ ọmọ, esagiẹn ne erha ọmọ rhie kpa, ọ na rhie ẹre ye egbe okhuo, ọ na do khian ọmọ, ọ na do rhie aro ladian, ọ na rhie egbe ya ladian, ọ sẹ 9 months ọ na do ladian, baba, ẹtin uwẹ ya khin. Baba, orhiọn ne ọ gie ikhuo ya fẹ, baba, wẹ ọ yan tie iran ni, baba, change their mind nian. Baba, change iran orhiọn, ne u gie ya kpa ukpo, ne u gie ya kpa ukpo. Emianmwẹ na ọ ghi iran baba. Emianmwẹ na sẹ ọmwa iran filo na, ọmwa iran filo emianmwẹ ọkpa ne ebo ma rẹn, iran filo ẹkuẹ odashawo, iran filo ẹkuẹ emọ ni ye ukpo, iran filo ẹkuẹ ikhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ ghẹ. Baba, ekeke ne iran na filo, ima eke ne iran na filo, baba, ẹgbẹ ikhuo ima, gie ya la owa dia, ne iran do aro gha vbọ. Rhunmwuda, ma wa emianmwẹ, ma wa emianmwẹ o, ivbi Ẹdo mwẹ, ma wa emianmwẹ o, ma wa emianmwẹ o, ivbi Ẹdo mwẹ o, ee, wa emianmwẹ la wa egbe, wa sọn wa van. Ne ọ tama ne ọ ma rẹn vbe otọ Ẹdo, otọ ẹvbo ebo ya fẹ, a wẹ iran gha mianmwẹ, rhunmwuda wẹ igbiagia ne iran ru na, okpia ọkpa iran fi ẹre yi, okpia na, ọ gha ru ikhuo ne ọ rhie 200. E 200 na, ọ do viọ kua, a do miẹn wẹ emianmwẹ na, ebo ma rẹn khuọnrẹn, ọ do la otagbọn na. Ọ gha fi, ọ gha fi, ne ọ rhirhi la egbe, ẹ i sẹ 6 months, ọ kpa nẹ. Ẹ na wẹ do tama uwa, ẹ na wẹ do tama uwa ya fẹ, ọ ebo nọ, ọ ọmwa ne khui nọ, ne ọ ghi rre odigbiagia, ne ọ ghi rre odigbiagia, kie rre vbọ, kie rre vbọ, kie rre vbọ, u gha yayi yayi, u ma yayi ẹwẹrre. E baba tae, ọ wẹ ọmọ ne irẹn biẹ ye agbọn, ọ wẹ odẹ ya fẹ, ọ wẹ irẹn ya lele khian. Ọ wẹ odigbiagia ni, ọ wẹ irẹn ma tae. Ọ na wẹ ne I do khama ivbi Ẹdo, ne I do khama ivbi Nigeria, ne I do khama ivbi Africa, ne I do khama ọmwa ne ọ ghi re ọmwa ne khui nẹ, wẹ odẹ ke odẹ ne uwa mudia yi, ne uwa ya rre ẹkia ne ọ wu uwa, ke ne uwa rẹn, ke ne uwa ma rẹn, ọ wẹ ne uwa ya fẹ kie rre vbọ, ọna i miẹn uwa yi, wa ya fẹ, wa kpe orhu yẹn ne ọ maa na, wa kpe ẹre la otagbọn na, wa gia miẹn wẹ otagbọn na ya fẹ, ne iran hẹn message na, ghẹ vberriọ. Ọ wẹ ne ọ gbe ẹyẹn, ọ gha lẹ khian, ẹyẹn na gbe, ọ vbe gha lẹ khian. I ma rẹn ne ọ sẹ egbe ivbi Nigeria, Africa egbe, ẹ na wẹ zẹgẹ do ya kpe orhu yẹn ne ọ maa. Ne uwa ya fẹ. Avbe ta sẹ rriọ nian wẹ, ọ ma mu ọmwa rre, ke Nigeria de nọ do ya khuan igho human trafficking, a wẹ ne uwa gha pay. E government ima, General Buhari, ọ ta ẹsẹ rriọ wẹ, wa gha ghi pay, no more human trafficking. Ọ na vbe levba sẹ all the governors in Edo State, all the governors in Nigeria, iran vbe ta ẹsẹ rriọ wẹ, no more trafficking. E government ima, Edo State na do rhie owẹ yọ wẹ, ọmọkọmọ na i mu la ẹvbo ebo nẹ, wa ghẹ ghi ha igho. Ọmwa ne ọ ma ha igho, u na gualọ iwinna ọkpa gha ru, dan u ya mu emianmwẹ na, u ma ghi sẹ owa, ẹ khian ma, ẹ na ru jẹjẹ do ya kporhu iyẹn ne ọ ma wa ya fẹ. Okpia nọ, okhuo nọ, ne ọ ghi rẹn wẹ ọtẹn gba ashawo, dan dọghẹ tama ne ọ ma rẹn wẹ, emwi ne ọ sunu na, a ma eke ne ọ ke dee, wa ya fẹ, wa i la owa dia, ọna i yin uwa vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Otu uwa gha ma, owa gha ma, emwi uwa rhie obọ yi gha ma. Okpia nọ, okhuo nọ, ne ọ wẹ ne irẹn do sikẹ owa, ọ wẹ ne irẹn ghẹ rrie uwa, I ma lele uẹn. Okpia ne ọ gha rrie uwa, ọ rrie uwa ye owa, wa gba ku ya sẹ ẹdẹ ufomwẹ, ẹ wa khian dekun vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa ya fẹ is a message to everybody that the people are setting a plan to throw to everybody that is into human traffic or into prostitution, what we call ashawo in Benin. They said, whether in Africa or in abroad, they are going to throw something in the night, and this thing is a killer, just like rat killer. And then I don't want it to affect all black people or white people. If you know you are one of those victims that you always sleep with men without condom, please be careful, because this killing of a thing is going to spread. They are going to spread it to men, and men are going to spread it to women. And with this thing, it will kill a lot of people. So if you are one of those people, always stand in the streets, please desist from it, because it's not good. It's not good. Because when you carry this sickness, 6 months, 6 months, you are already dead. Because the white people cannot cure this. It's just like Ebola, abi Ebola, or something like that. It's just like this cure. It's just like this sickness that when you get it before 3 days, everything changes your body. But this one is more than that sickness. This sickness is too much. Somebody revealed to me yesterday night and said, "Talk to the world. This is what is coming. That I should speak to everybody, all the women, mostly the people that stand by the junction or advertise themselves. Please, if you are one of those victims, try to tell your daughters, tell your family that social media president have a vision for them. That, yes, Ebola, Ebola, thank you. Ebola, thank you. This sickness is worse than Ebola. So please, please, don't say you are not warned and don't say you are not told. Whether you are black or white, as far as you are working in the booth, you are working in the streets, you are working in your house as prostitution, desist from it. It is gonna spread, and when it start killing, it's like the devil throw a seed to the world that if your ear is closed, but this thing, it is an information to everybody now. It is a news, a breaking news to the world that something is coming. It's so dangerous. Once you are affected, you will not last more than 6 months. And no white people, no white men in the world, no white men in the world can cure this disease. It's gonna be a killer, like rat killer. So please, I dream about it yesterday, and it is a cover to everybody that stay away from prostitution, stay away from human trafficking, stay Stay away from any junction. Don't fuck around. Get yourself a man. If you are married, then you will not come across this disease. But if you are married, then you always go to street bar, go to near street, go to the junction and stand there and say, yes, you are still waiting for. Please, brothers and sisters, there is a disease that these people throw. It's like a stone. It's like a stone. I don't want it to affect any family. I want my family, my family, black family all over the world, stay clear from this disease. Even though you want to meet somebody, always protect yourself with condom. Otherwise, this disease is a deadly disease. If you know this disease, you have come across it now, something is stopping your womb. Something is stopping your womb. Please, just call social media president. Something is stopping your womb. Then you know you affected, the disease have already affected you. So better stay in your room. Don't spread it. If you spread it, that means you will kill many souls in the world. You will see your womb will be turning. Every day, you'll be vomiting. You'll be vomiting. That is the disease. Please, I beg you with the name of God. If you know you have this disease, don't spread it. Don't spread it. It is going to be a killer. I beg you with the name of God. Thank you. My brother, my sister, I don tell you now. Anybody, if you dey do this work, try prevent yourself now. If na one condom that you dey wear your oga, wear am 20, because you no know who be who nowadays. This disease dey chop womb. E dey chop womb. As your womb dey turn, you dey vomit. Before you know, 6 months, before 6 months, you don die. Because dem say they throw am for this prostitution. As dem no wan hear word, all those people wey dey fuck, wey dey go get husband, dem go dey fuck, dem go dey cheat on their husband. So disease don come now. Abeg, abeg all my black people in this world, white people, if na dey do this thing, make na try enter house. Make na enter house. Money no be everything. Long life na I give all of una. Long life and prosperity. God bless you. My people, I want to talk about something today. I get that belief for mind say black people, our women, our women, they understand the life. But I still pity. I still dey share my tears. I still dey share my feeling for una small small, because I know say no be say na like wetin una dey do. Many people no like am, because if una find ourselves for this situation, no be papa send una, no be mama send una. Because if you remember wetin happen yesterday, say one girl, somebody bring am come Greece, Joy Robert bring am come Greece. And then when this girl dey there for many years, Robert and Joy, okay, Robert and Joy, na bring am come. Both of them, they no let this girl call house. But the mama wey say, my daughter, or the daughter wey say, okay, I wan struggle because of my mama, e no fit talk to Robert or Joy say, ah, abeg, be na because of my mama na I come here. As I dey pay una, abeg, me I still dey call my mama, even though na 20 euro, 50 euro. If my mama dey see am, maybe e go get that belief say yes, one day I go free. But these girls, these two boy and girl, they no look back at all. They just leave this girl make e dey pay. Until when they come hear news yesterday, say the mama fall, e die. Then they come call this girl, say, see, see wetin dey hear. Call your family, call your mama. That kind thing good? So when I send my police and my immigration and my members for house, they give me report just now. You know say I dey show am picture just now. I say, Na you get these people? He say na him get am. I say that means they don recover your family. Then they don see your mama. They say your mama lie down for bed. They cover am. No be bed o. You know where they dey for down. And then this woman, they no still see money take carry am go mortuary. You know say that woman tell me yesterday say dey mortuary. E no dey mortuary. E just dey down. E just lie down. They put am there, embalm am. And then this girl now, na she be the senior. See the brother. God. If she dey live, she go see am. I don first show am just now. See the brother. See the brother. See that madam wey dey talk to me yesterday. See them. I no see. So like this one now, where this one go get money? Where this boy? Where this boy go get money take do the burial? Supposing they give them Joy, selfish woman, and Robert. Supposing tell that girl say pay 6,000, if I don pay finish, then all that money, all that money wey she come pay, about 16,000. Suppose he give him mama, or the mama dey see that kind money, that mama for die. Make I ask, na question I ask the world so. That mama for die, she for not die. Na greediness, na im dey pay, na im dey kill us, dey go. This greediness wey most of una go dey my line, una no go remember home. All of una, many of una, una no dey remember home. Wetin una just want, say make una just dey do oppression. E no good. Girl wey still follow you comot for house, wey say yes, I wan come suffer. Na because of the family, not because of she alone. Na because of her mama and her papa. You go see some women, if their mama die, some no go love their papa, they go love their mama. Some no go love their mama, they go love their papa. If their papa die, they go dey cry. Go say why? Because my papa was there for me. When my mother run away, na only my papa come dey clean me, do everything. Na so some women still dey be. Go say, ah, my papa, I no dey greet am. My mama was there for me. When my papa say make my mama comot. So if you use by mistake sponsor these people come here, why una dey treat them like slave? Wetin make una go dey treat them like slave, as if say day no dey break for una side? Everybody for this world, nobody wey no go go sand. You know wetin be sand? 6 feet. So if you know say you go go 6 feet, why you dey punish your own fellow human being? Her mama dey house. For you to dip your hand, still call their family, say, ah, daddy, are you okay? Mommy, are you okay? You go still do surprise. Even though the girl no know. If na 500, take am say, mommy, take start market. If mommy use 100,000, maybe never see 100,000 before. E come see 100,000, take start market. And then one day, e come call her daughter. E say, hey, thank Jessica o. Jessica send me 100,000. E say make I take start market. If Jessica say e no go pay, the mama go tell am say, Jessica, you go pay. That girl too good. God go bless am. Na she make me dey see money so. Na she make me dey do business so. But none of una dey think am. Even though that girl dey pay, una still dey beat am join am. Una still dey deal with am join am. Na still dey curse their family join am. Even though the papa die, the mama die, you go happy. You say now you no get family again. You go pay times two. Greediness. Greediness. Na im dey disturb us, everybody. You go carry person from here to Morocco. You go tell am say make come pay $4,000, $10,000. Africa country. You go carry person go Libya. You go tell am say make come pay $10,000. You go carry person go still go Ghana, Ghana, comot Ghana. You say make come pay $4,000. From here to Ghana, if you get that kind 20, 30,000, you don reach Ghana. If no be greediness wey dey worry us, things for don better for we. As we dey do this thing, because of the greediness, na im make all those madam and oga, they no dey see progress. Progress no dey. They no get rest of mind. They no get rest of mind. Even though they dey drive car, they dey sing. Some go get disease for inside body. Some go dey chop medicine, eat medicine, drink medicine. You ask am, "Sir, sir, wetin?" You say, "I no well. If I no fit take this medicine, I no fit stand here. All my body go dey heat." Because you don destroy human being. No be only killing. Na God go punish you. Na make God dey punish person. No be only killing. E get certain things wey God dey take dey punish person. Because if you know wetin dem no fit do to your children, no do am to another children. If you know say yes, this cutlass, as I bring am come out, I use am cut my hand, e dey pain. I say, "Ah!" If you go use am take dey beat other person, and then they wan stretch am go, you say, "No, no, no, no." You go dey fear. But as you dey stretch am go other person, you no fear. You no know say that person na human being. Na person like you. How you take know say God go forgive you? So many people wey dey wear those trousers wey dey reach nyash, wey dey put their nyash for trouser, wey dey do anything, make una pray for forgiveness. Otherwise, this sickness wey dem wan throw so, e get small small boys for Benin now, for abroad here sef. But you go know say this woman senior you. This woman reach to born you. Because you get agbalagba for your body. Say God create you, say you get agbalagba. You no dey fear, you go sleep with this woman because you wan get money. How you wan make God take forgive you? How you wan make God take bless you? So many of una don sin against God. You know say na woman born you. So that means you fit still sleep with your mama. You still bring your mama down. Say, "Mama, I wan sleep with you." Wetin be that one? Sin upon sin. As you know say this woman senior you, you go carry am, put am for bed or for street or inside motor, you dey nyash am. Na your mama. Na you dey fool. You dey disgrace your mama. Na sin upon sin. Na be that one. Make I no just dey talk say if I kill person, na be say I don sin. Na lie. Wetin we dey do, God dey write am one by one. God dey write am one by one until that day wey your cup go full, you go sleep sometimes, no waking up. You go know say yes, ah, I don sin against God. So if I dey preach, if I dey tell you all these things, no be say na me perfect pass. I no fit talk say na me perfect pass. Hello. Let me put it in speaker. Hello? Hello. Me the number now. Okay, no problem. No problem. Me, man. Yeah, worry. So wa we nu we me wa we win ne no tone. Me gie ne me ko za ve mi ya fe ne. Ma we ma we intelligent man we mi na so we dey worry. We are me nobody get it then our riba oge. Then only we are for. Ma, God bless you. We are win we are mi yare. Okay, now take care. Yeah, 1 naira, 1 naira. The government ma, yeah, abolish it. Now you pay 1 naira. Never you pay. Oh, why Tom Anohi, social media president or tie? Obaseki Oyimatai, governor of Edo State. We are against it. Ma, do we ya do sigo we no ya Edo State no sigo. Anywhere in Nigeria we no ya imwegbe ya lele. Oga we bona no azin ye gan. That man azin ye gan we bobote Nigeria, nya agwa Nigeria. Eri ya chama ya we ni avie pitching ya na avie airport. Any day near the day you are welcome. Murtala Mohammed Airport I could hear to the wani. I could hear to I could hear ne. Kiwa kwa lagan. Our social media president no. Mogian. Okay, now take care, man. Okay, no problem. Wa ya ma. Wa give you wa tinyare. Keni adede aje wa bian we ladian. Mu gbene ya ipu wa. Ma. Okay, now take care, ma. Ya sao. Don't pay 1 euro. Okay, bye bye. Bye bye. So now the talk dey go. So all these things wey we dey do, you say because of money, say you want rich, you want do this thing, you just come out. Eh? Person wey reach to born you, you go sleep am, you dey give am, you dey knack am. He go still greet you early in the morning. Go say, "Good morning." You say, "Well, yeah." You dey insult yourself. You dey na curse. Na curse. Na make one girl call me the other day. He say, "Daddy." He say, "Daddy." He say, "I wan tell you something." He say, "E get one boy. He be don pregnant me o." No, sorry if you dey line. He say, "He be don pregnant me, daddy." He say, "But I come call home. They say the boy I senior am with 6 years." I say, "6 years?" He say, "But daddy, I no fit leave this belle." I say, "You don sin. You don sin against God. You dey look for pikin?" Say no. "I think you can produce." Say yes. Okay. So wetin you think? He say, "I wan go do am." I say, "Yes. God forgive you for that. Make God still forgive me. E no good. This boy wey you wan wey dey pregnant you now, na because of paper. Na because of paper na him make am come pregnant you, because he wan use that baby take get paper. He know say you senior now." Okay, put am for line now. I wan ask her question. You no know say this girl dey line. I come call am. "Hello, my brother. How are you?" Say, "Fine, sir." Say, "I don't know you." I say, "Na person give me your number." I say, "May I just call you?" I say, "But I want to know, how old are you?" I say, "For me, I'm 52 years. How old are you?" He say, "Brother, I be 26 years." I say, "Okay." I say, "Ah, this girl, na she come report you o." He say, "Eh," say, "Na Esther?" I say, "Yes." He say, "Brother, eh, e dey lie?" I say, "No, I know, you know, she no dey lie. No say na girl dey lie." He say, "Brother, I wan get my paper. I don get paper. I know say that woman senior me." Na Esther come talk. He say, "I dey here, Fred." So two of them, it come be like katakata. So all these things, if you do bad, me, I go bring yourself out to the world, say you be bad person. Na im make God take dey fight for me. See am now. Make I no vex o. This thing wey I wan still talk. When my brother talk about me, somebody expose am. When another one still talk about me, then one man still come out now, expose am. So anybody, see am now for America, somebody talk about me. See am now for Nigeria, somebody expose am. Make una forget to talk about me. I no dey do person bad. Na because of this thing wey I just bring come out say prostitution must stop, human traffic must stop. Na una dey spoil my name, dey talk many things about me. Even though I no go school, but I can read and write. Suppose I cannot read and write, I no fit dey here. Dey say, ah, Stella Omokaro, Stanley Omokaro, Joy Water. I no fit. Eh? So if you know say yes, say you wan know wetin I dey do, come closer to me. You go know say yes, I be free man. I love every human being. And then my heart, e be like pure water. To make sure everybody dey happy for this world, na I dey. Even though na 1 naira I get, I fit share am. Two of us, make we eat am. If e just finish, e finish. Na make me no dey tax anybody say, yes, come give me money. I dey this program. Come give me money. Like so many girls wey I free yesterday, one don still call now now. Eh? If I say I wan hit money, this program, I for don hit more than 50,000 euro. Even though all of una dey talk, because some girls wan free. They wan free. Dem dey bondage. Dem tie their eyes. Dem no dey see. How you go dey use your body take dey work for normal? Owe ashawo feed ashawo. Even though you bring am, you just come tell am say this amount you must pay am because you swear. Which kind swear? How many people don swear don kill? Even madam wey still bring girls, madam pay? Madam no pay. Madam, you pay? Oga, you pay the person wey bring you come? Some of our family dey here. You go see say one woman go bring her come Europe, go say, I bring my husband. But because e go come say this woman don shoot, e don fit do prostitution, I no go marry am. Go say you go dey look for small small boys. E pay that woman wey bring her come, that boy no pay. So that boy go still do, e go go bring person from Nigeria. E go say this girl must pay. You no pay. Why you go dey expect somebody make e pay you? And if this girl use luck take dey pay you, luck by luck take dey pay you, then take am as brother and sister, collect that small something, leave am. But now, na im make me just come talk say no more payment. Generally, no more payment. Anybody wey I hear say dey pay, I'll say no pay, no pay again. If the madam do anything, I go fly come. That money wey you wan pay, save am, buy ticket. Me and you go go that station. I'll bring paper wey police give me here. I go enter there. Then I'll say yes. Na you bring am come, you make statement. We go put am for jail. I go video that woman. Disgrace upon disgrace go enter that woman. And then na 15 years, new law now. 15 years, any Europe, go ask any Europe wey dey catch you, say you bring person. 15 years. They no dey reduce am. 15 good years for you to suffer that suffer. You no just tell that girl, abeg, dey go, dey go, dey go. I no want problem. If you wan give me na geisha money you wan give me o, give me make you dey comot. But many of una, na dey think say yes, this life, as e be, na enjoyment na just full am. As e be for your home, na still be for another house. House wey you never enter, na you dey think say, ah, na golden spoon this house be. Enter that house, spend 6 months, you go know say wire, hungry, suffer still dey that house. Even all those government, all those papa, all those people wey dey take money from government, dey chop honey, they still get their own problem. Everybody get their own problem for body. So no just use your own problem take kill those girls wey you say they still dey with you, they dey suffer, they still obey you small small, say yes, I wan make sure my madam dey happy. You go dey think say yes, you get juju, you get who dey stand. Juju man still dey die. If you see juju for 20 years ago, go the man house now, you go see say yeah, na the son go tell you say, ah, my papa don die. Supposing nobody dey die, I for know say yes, the power wey una get na extraordinary. Why una dey disturb another man children? Why una dey kill another man children? Why una dey frustrate another man children? If you know say yes, you get better heart and you get freedom, you get life, you get long life to live for your life, change is not the best way. Make everybody happy. You happy. People wey still near you happy. Your neighbor go happy. Na so God talk am. If you dey do those things, why you no go progress? No be to build mansion, then your mind no reach ground. That mansion wey you build, you never still open am for many years. You dey say you build mansion, even though you open am, you dey fear. If you wan go outside, if you no carry police, you no fit go outside. Even though your house, police go dey around the gate. Why? You dey fear. Because you know say you don commit crime. All these things wey we dey do, na our hand we take dey do am. And then na our hand na we take dey cause am. Make we try. Make the black people for, make we unite. Make we make sure, yes, if God wan help us, you fit put your hand for one thing. E get some girls, madam, go just bring one girl, two girls. Without that two girls, e go take am better for life. Maybe dem give am 2,000 euro. That 2,000 euro, e go change am to 1 billion naira, 1 billion euro. Everything na sense. Okay, dem give you 20,000 euro. Dem pay 30,000, 40,000 euro. 40,000 euro. The next year, you still go bring another girl, e still pay you. Wey your life still dey down. Na so immaterial wares na you dey buy. House wey dem go dey renovate every year, na you get. That one na better life, no business. Nothing like to stand, nothing like to trust and say, yes, na me get this business. This business dey fetch me almost 100,000 every day or 1 million every month. E no dey like that. But all the money wey those girls spend for you, you use am take cook, take buy materials, take buy gold. Why today now? Why today again? Why this thing no still work? Ah, battery wan still fuck up o. Battery wan still fuck up. My computer, I no know how to dey put am for. I dey get computer, I get laptop here. I get Facebook for inside, like, for inside my this thing, but I no fit generate am make I dey get live video for there. You understand? So I dey, my this thing wan fuck up now. I no know why again. And yesterday I still buy this wire. The everything for Germany now, dem no dey sell original. I dey say this one original, 25 euro yesterday, I still buy am. You see? Yesterday just dey work. Now I put am for light, no work again. So me I just talk small. If you off, know say na the laptop, abi iPad, e no charge. So me I tell you now, I beg, brothers and sisters, no be say we dey quarrel. I no dey quarrel with anybody. I no get fight with anybody. But we no dey do things like say yes, we all na human being. People dey talk and dey go say Eddie Murphy, Eddie Murphy. Eddie Murphy, the best man. You go see am say, when I start this program, many of una dey happy. Many of una. Why? Because I dey deal with central people. But when I start to dey deal with una, say yes, wetin una dey do, you know, wetin una dey do, e no good. All of una come dey talk bad of me. Say Eddie Murphy, Eddie Murphy, Eddie Murphy. If water reach one side of your body, still know say water go still reach one side of this body. Amekpegbeyafo, water dey baff all the body finish. So no just dey talk say yes, you are the best or this one. Like me, I'm not the best. I still try make I be best. I still dey try say yes, I will be the best. And then nobody wey never sin before. Nobody. As you dey talk for person, you say yes, this one don sin. Na so that person still dey look you. Say, ah, see this one wey still dey talk for another person. The sin wey you sin, e pass that person wey still dey talk. So never you judge anybody. If you wan talk about this human trafficking, because e be like say our people, black people, dem dey chop am, dem come dey chop am. E come be like injection for them. E come be like food wey they never eat before. If you just dey carry girl come here today, the girl go dey work. E go dey think about how I want to carry my own. Na im make all this thing destroy so. Na im make me stand up say yes, Shentro and Ashawo must stop in Africa. Now go see and say, now this I dey talk lie. Now they talk and say I dey talk lie. I dey talk about Ashawo. Now human traffic I dey, but I can't include Ashawo join am. Ashawo na prostitution. I don pray for am just now say, see the kind disease wey dey throw. E pass Ebola. And then this disease, once you get am, if you wake up in the morning, you vomit, you no dey pregnant. No dey talk say you pregnant. That something don enter your, e be like fly. E dey grow. As e dey grow, na so e take dey chop your body. So this thing, e go destroy many souls. But I pray, who get sense, if you dey do am, try enter house this time. Go marry, get your children if you never born. Otherwise, no, if I dey hear outside say person die, this one die, but I no pray make everybody die, like, make anybody die, because this thing I dey talk, this thing I dey talk, you go see am. I don tell una, if na here, na here. So all those boys wey dey carry person wey senior una, now they carry na mama, na una mama na dey talk. No dey greet your mama say, "Mama, lamogun," or "Mama, good morning." Mama, you carry phone dey greet your mama when you know say you don fuck who senior you. Na the rate of your mama, na you go fuck for house. So because of that, try change your life. Na im make be all those big man, if dem take woman, take woman, dem go take woman wey senior dem. You see their life. Dem come old pass that woman sef. I no wan make example. I for use one man take make example. So all this thing, e dey make men dey die quick quick. How you go dey fuck your mama for house? No be only mama wey born you na be your mama. Everybody na our mama. If you know say this woman senior you, you dey give am kpaza kpaza, you dey fuck your mama. No dey laugh other people. Say, "Hey, if you see wetin this one dey do, you dey laugh am." Make you first laugh yourself, say, "Ah, wetin I do na punishment o." Na punishment in the hand of God. So I beg, I beg, make una no dey disgrace una mother again. All the young men, all the men all over the world, if you know say that girl too old pass you, no just climb am. If you climb am, na your mama you na you dey deal with. If you still born your mama, if you still born for you, no carry that woman go house because na your mama. Na your mama. Just get am for mind say na your mama born for you for house. Na your mama na dey produce for you. If problem come, trouble come, you go see am say you, anything wey you dey put hand, e no dey go well because you don sin against God. That one na heavy sin. And then many of una, many women, if they marry grandpapa, if they marry old man, that one no care. Woman can do undo. They can marry even, they can marry 60 years old man, but no be men. Na curse. Na curse, generation curse. Na be that one. So no just talk say you wan look for paper, you dey look for who senior you. Just by mistake, check the detail of that woman and see whether this woman senior you. If e senior you, desist from that woman. Run away. Borrow shirt, borrow your trouser, borrow your shoe, run. Because na paper go come paper you. The paper wey you be wan take style style, na that paper go come paper you. God bless Africa. God bless Nigeria. God bless everybody. If my iPad off, you will know say yes, we close already because I'll go still buy another charger tomorrow. Age is number. Age is not number o. So if you say age is number, my brother, so you will feel lie down where your mama lie down. Age is number. You will feel lie down where your mama lie down. Tell me the truth. Call me now now. Make you tell me. Answer that question. Fear go let you say, "Mama, bring your thing, make I knack am." Check the battery power. If e don good now. I don't know. So, yes, yeah. Battery power. Na iPad no dey bring am come out. So, if fear go let you lie down with mama, age is not number. Thank you. If fear go let you go see, say your mama dey, mama, oh, say battery 5%. You see, huh? This wire wey I still buy yesterday don still spoil. I don't know. Germany just dey produce something now. I don't know whether all this one na China. I'll just go Media Markt on Montag, Monday. Make I go buy new one then. So, my brothers and sisters, I beg you, if you know say yes, say all those things na you dey do, make you try leave that woman alone. Give your mama respect. No dey say age na number. Age na number. That means you fit carry your mama put for bed, knack am. Na that one be the sin. Na that one be the first prostitution for the world. First prostitution, first prostitute, ashawo, na that man be. And the woman wey go still pretend, still dey follow am say yes, you love am because of love. Come. Na so, I no want make I talk to you. Na so person go still do your person, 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 person. Even your brother, make you know say yes, your brother, you go go still marry old woman. Then if you talk, say, "Ah, brother, this woman too old. This woman no reach person wey born you." Then that means you wey still marry small boy put for house. Na that sickness dey worry two of una. Because if you know say wetin person no fit do you, you go do person, na sickness na dey worry two of una. So brother, sister, make una change. Make una change. If una hear this program, so make I first pray for all those women wey be prostitute again, wey dey do prostitution, make they change, make they package theirself, make they enter house. No more payment. Human trafficking must stop. Make I pray. Osanera, Osanomo, Baba, ki mo ke mo, no giro we, owe alamo gene, o in Nigeria je, o in Africa je, ewe bo je. Baba, ugbe no dena, ege se kini we ya je. Baba, we ni ya fe pa, no gi gbe ne ya fe va se na, ya su pe gbe no de, we ni ya ba nu da. Ya we 10 years, ya feel emiame na. Emiame na, owe nu da, awa shawo, nu da pe ni aketa, nya we amalawa, mu emiame na ladian. Ibi Edo ki ibi Edo no ni yo, tami wi Igbo, tami wi Esan, tami wi Yoruba, tami wi Alamobe, tami eya, we ni ya lawa dia. Nu da emiame na gare, egbe we, uwa bi, oye ne mi ri owe we ko, oye ne mi lega we ko we. U say 6 months, u dey your turn. If u say 6 months, u say 3 months, u pa ne. Owa no ja we bo no so wa, ya ku wa ya fe ba. Okpe agbashawo, okho gbashawo no ya wo oru ije. Okpe no ya wo ri je, de ba okho no mu e. No ete na bi omo yo wa, na mo yo wa. Kiere wo, nda we. Uwa ri ari abosa. Wa ya fe imi wa, wa ya fe wa dia, wa la wa nu wa dia. Ashawo, e ma no mo gbe. Emo ya fe ni gbe, uwa ya fe. Nu wa mi odo, odo no ga ri wa yo wa, odo no ye we khesi, odo no ga unu wa wa son, o ga unu wa we ba. No ma, no we gwa lo do, the social media president, ikpe aro onia, ya wi agwa lo, o wa ni aga ome, sajo, no tuta kiyan. Okpe aghi no, okho ghi no, No igiwa, no igiwa ye, Alamoghe na. Imale ruwe. Baba, Osanobua no go wa pa Alamoghe re. May God return you out from that prostitution in Jesus' name. May God change your life for you. May God change your life for you. May God change your life for you. May you know that yes, what I'm doing is against the law, is against the will of God. Change. My environment change. My body change. My heart change. Everything about you change. Everything about you package. Package and go to your husband's house. In Jesus' mighty name I pray. Amen. So, I beg, make I spread this something for everybody who hear, make e hear. Who no still hear, na she know. Eh? I don tell una. God bless Edo State. God bless everybody. We are still hoping that Our Excellency, the new law will come out. I beg, I want to talk to people. I beg. When Odon Ekeme, abi Odon Ekeme dey work with Governor Lucky Igbinedion, nobody use am take sing. When dem dey chop money, nobody use am take sing. Abeg, all those people wey dey against our governor, try desist from our governor. No dey insult our governor. No dey insult Tony Kabaka. No be Tony Kabaka get Edo State. No be him be the master of Edo State. Na see person like you. Stop insulting Tony Kabaka. Otherwise, our ancestors go look. Otherwise, our ancestors go react. Then stop insulting Albert Obaze. Don't insult this boy. This boy is just working. He's trying to do the best for the Edo State. So anything he said, for you to insult, delete yourself from that Facebook. Don't insult anybody. If you insult them, it's like the ancestors of Edo will ask, will react to your destination, to anywhere you stand. Don't insult our excellency. Don't insult our excellency. He's a man that who want to stand for the Edos. He's a man who want to rise the Edo. That he said Edo people will never lack of anything. And then there is a time now, all the farmers, all the farmers in Edo State, in Edo State, is going to contribute for everybody. It's going to give awareness to farmers. Marketer, all the marketing women, is going to give you awareness. It's going to help you people. So please, never insult anybody. Obaze, about Obaze na, no. Ameze, please. I beg you, Ameze. If anything happened to you and Obaze, if it was your boyfriend before, or you toasted, or he toasted you, you said no, please, never you insult him. Please, I beg you with the name of God. Everybody's just sharing view. We are just telling the life of our message. If you can hear, you hear. If you don't want hear, you forget am. You understand? One woman, Anna, Anna, e dey Nigeria. Her daughter dey Canada. This woman, e get one of his sister dey Italy. Anna, I go still bring the picture. I go just write her come out. Anna, Anna na pure witch. This Anna, e get children. One of his daughter dey Canada. One of his daughter still dey, I don't know where, they dey Europe here. So e dey Nigeria. You know who dey trouble? E dey trouble her sister. E go dey pray make her sister get children. Make e go born at the age of 42. He say the daughter no, the sister no fit born if you don reach 62 years. If that kind person dey pray for person, wetin we go tell am? No be witch? He say Sarah born the age of something years. He say so he still want make his sister born the age of something years. He tell his sister he go put something for his stomach. His sister now, if you want see period, he go dey see black something. Na Anna cause am. I go bring you her picture come out. Make all of una who know God, who know anything, make una dey tell am say, make Anna, make e dey craze, make e dey dip im hand for inside toto, make e dey lick. Because this Anna, the witch wey e chop, na to e kill her mama, e kill one of his sister. E still wan kill this one, and this one no let am kill, because this one keep God for head. E put God, e say na God, na him be my papa, na him be my mama. Even the papa, na him give Anna, Anna witch. The papa come dey fly come. For night, this girl go see say the papa dey make love to am. The papa go dey make love to am. Say he send person go Nigeria, make he go give am money to Anna. The papa luckily say he come dey that house. Wetin the papa say? He say, "Na who bring this money? Na my wife? Na my wife bring am?" Na that one say, "No be your wife, na your daughter." He say, "No, you no see that ikebe? If I carry that ikebe, if I pass there enter, hey, e dey sweet me. No be my daughter, na my wife." Na that one carry phone, call his daughter, say, "See wetin your daddy talk." He say, na that one come talk say, "See wetin o, this man, every night, if he just make love to me, I just say my body will just wet." He go tell this one, he go tell Oyinbo, Oyinbo go say, "Wetin we go do, make we pray." Na so dem dey disturb this girl until that time wey they come know me. And then the papa come wan die, e dey rotty for body. Na the papa and that mama, na the papa and Anna, na him kill mama. The mama na good woman. The mama no know wetin be night. I don't know where him papa go chop food. They give am witch, he come give Anna. Anna come just come give everybody. But lucky for this girl, she no get witch. And the mama no get witch. But they come use the witch take dey trouble this lady for abroad. If you see this lady now, stomach swell. E be like say stone dey inside. Stone. That these people throw, it's like a stone. It's like a stone. I don't want it to affect any family. I want my family, my family, black family all over the world, stay clear from this disease. Even though you want to meet somebody, always protect yourself with condom. Otherwise, this disease is a deadly disease. If you know this disease, you have come across it now, something is stopping your womb. Something is stopping your womb. Please, just call social media president. Something is stopping your womb. Then you know you are affected. The disease have already affected you. So better stay in your room. Don't spread it. If you spread it, that means you will kill many souls in the world. You will see your womb will be turning. Every day, you'll be vomiting. You'll be vomiting. That is the disease. Please, I beg you with the name of God. If you know you have this disease, don't spread it. Don't spread it. It is going to be a killer. I beg you with the name of God. Thank you. My brother, my sister, I don tell una. Anybody, if you dey do this work, try prevent yourself now. If na one condom that you dey wear your oga, wear am 20, because you no know be who nowadays. This disease dey chop womb. E dey chop womb. As your womb dey turn, you dey vomit. Before you know, 6 months, before 6 months, you don die. Because dem say they throw am for this prostitution. As dem no wan hear word, all those people wey dey fuck, wey dey go get husband, dem go dey fuck, dem go dey cheat on their husband. So disease don come now. I beg, I beg all my black people in this world, white people, if na dey do this thing, make una try enter house. Make una enter house. Money no be everything. Long life na I give all of una. Long life and prosperity. God bless you. My people, I want to talk about something today. I get that belief for mind say black people, our women, our women, they understand the life. But I still pity. I still dey share my tears. I still dey share my feeling for una small small, because I know say no be say na like wetin una dey do. Many people no like am, because if una find ourselves for this situation, no be papa send una, no be mama send una. Because if you remember wetin happen yesterday, say one girl, somebody bring am come. Oni emi ya bo tagbona, omo ido aruwe. Gbara emi oni ne baba, la wo wo baba. Iye do me, omo no ike Edo State re, no ikote Nigeria re, no ikote Africa re, No gila we bona ya fe baba, la ya ho, omi ko ya fe no ro tagbona, la ya ho, no ro de ni, o de ni baba, change ya rion. Ne wo ro to ni baba, be change ya, gi an la wo do baba, gi an la wo do baba, gi agbon o kian, emi ni adidi obo je gba ni ya, ikwo ya fe no ro tagbona, baba tiyan mu no ma, tiyan mu no ma, tiyan mu no ma, tiyan mu no ma. Emi kemi ya fe no ma gba ni ya o baba je ya kin wogo ni ya. Je ya kin wogo ni ya. Je dagbi ya ga ma. Je mi kemi ni ade boy je ya ga ma. Baba fi ya rion gweri e. Na mi ni ya pa yo da sha wore. Baba mi me pa nu we tin wu. Nu da wo ga we. Esagien. Ne ro mo ya no mo. Esagien. Ne ro mo ri epa. Ona ri eye gboko. Ona do kin omo. Ona do ri ya o ladian. Ona ri egbe ya ladian. O se na mo so na do ladian. Baba e tun we ya hin. Baba. Ori ono gi po ya fe baba wo nya tin ya ni. Baba change ya imagine ya. Baba change ya rion. Nu ge ya apa opo. Nu ge ya apa opo. Emi ame na ogi ya baba. Emi ame na so mi ya filo na. O mi ya file mi amo pa ne bo ma e. Ya file kwe odashawo. Ya file kwe money jipo. Ya file kwe ikwo. No ro gwodo no ge. Baba. Eke eke ni ana file, ma eke ni ana file baba. Egbi kwima. Je ya la wadia, ni ya do awon ga wo. Nda, ma wa mi ame. Ma wa mi ame o, ya do me. Ma wa mi ame o. Ma wa mi ame o, ya do me o. Wa mi ame la wa gbe, wa son wa van. No, eta me no ma wo te do. O te we bo ya fe. Awunya ga mi ame. Nu da we igbi agia ni ya una. Okpe okpa ya si e yi. Okpe ana. Oga wu e, oga wu ikwo no rie 200. E 200 na. Odo vi okwa. Ado mi ewe. Emi ame na. Ebo ma ohun e. Odo lo tagbon na. Owo ga fi. Owo ga fi. No riri la egbe. E se 6 months. Okpa ne. E na window tamu wa. E na window tamu wa ya fe. O ebo no. O ma ne kwi no. No iro digbi agia. No iro digbi agia. Kiere wo. Kiere wo. Kiere wo. Uga jaji jaji. Uma jaji ewere. E baba ta e. Owe mo ni e. You say make come pay $4,000. From here to Ghana, if you get that kind 20, 30,000, you don reach Ghana. If no be greediness wey dey worry us, things for don better for we. As we dey do this thing, because of the greediness, na make all those madam and oga, they no dey see progress. Progress no dey. They no get rest of mind. They no get rest of mind. Even though they dey drive car, they dey sing. Some go get disease for inside body. Some go dey chop medicine, eat medicine, drink medicine. You ask am, "Sir, sir, wetin?" You say, "I no well. If I no fit take this medicine, I no fit stand here. All my body go dey heat." Because you don destroy human being. No be only killing. Na God go punish you. Na make God dey punish person. No be only killing. E get certain things wey God dey take dey punish person. Because if you know wetin dem no fit do to your children, no do am to another children. If you know say yes, this cutlass, as I bring am come out, I use am cut my hand, e dey pain. I say, "Ah!" If you go use am take dey beat other person, and then they wan stretch am go, you say, "No, no, no, no." You go dey fear. But as you dey stretch am go other person, you no fear. You no know say that person na human being. Na person like you. How you take know say God go forgive you? So many people wey dey wear those trousers wey dey reach nyash, wey dey put their nyash for trouser, wey dey do anything, make una pray for forgiveness. Otherwise, this sickness wey dem wan throw so, e get small small boys for Benin now, for abroad here sef. But you go know say this woman senior you. This woman reach to born you. Because you get agbalagba for your body. Say God create you. Say you get agbalagba. You no dey fear. You go sleep with this woman because you wan get money. How you wan make God take forgive you? How you wan make God take bless you? So many of una don sin against God. You know say na woman born you. So that means you fit still sleep with your mama. You still bring your mama down. Say, "Mama, I wan sleep with you." Wetin be that one? Sin upon sin. As you know say this woman senior you, you go carry am, put am for bed or for street or inside. Ashawo, ẹ má nà mọ̀ gbé. Èmọ̀ ya fẹ́ ni gbẹ́, uwa ya fẹ́. Ni wa mi ọjọ́, ọjọ́ náà rí wa yóò wa. Ọjọ́ náà yẹ́wé xesi. Ọjọ́ náà ká unu wa wa sán, ọ̀gá unu wa wẹ́ bá. Nọ́mà nọ̀wé gbọ́ lọ́dọ̀, the social media president. Ìpè àrọ̀ ọ̀nìyà, yàwó ya gbà lọ, ọ̀wà ní yàgà ọ̀mẹ́. Ṣájọ́, nà tuta kiyan. Okpe aghi no, okori no, no igi wa, no igi wa ye, alamoghe na, imaleru. Baba, Salogba no go wa pa yon lamoghe re. May God return you out from that prostitution in Jesus' name. May God change your life for you. May God change your life for you. May God change your life for you. May you know that yes, what I'm doing is against the law, is against the will of God. Change. My environment change. My body change. My heart change. Everything about you change. Everything about you package. Package and go to your husband's house. In Jesus' mighty name I pray. Amen. So, I beg, make I spread this something for everybody who hear, make e hear. Who no still hear, na she know. Eh? I don tell una. God bless Edo State. God bless everybody. We are still hoping that Our Excellency, the new law will come out. I beg, I want to talk to people. I beg. When Udon Yekeme, abi Udon Yekeme dey work with Governor Lucky Igbinedion, nobody use am take sing. When dem dey chop money, nobody use am take sing. Abeg, all those people wey dey against our governor, try desist from our governor. No dey insult our governor. No dey insult Tony Kabaka. No be Tony Kabaka get Edo State. No be him be the master of Edo State. Na see person like you. Stop insulting Tony Kabaka. Otherwise, our ancestors go look. Otherwise, our ancestors go react. Then stop insulting Albert Obaze. Don't insult this boy. This boy is just working. He's trying to do the best for the Edo State. So anything he said, for you to insult, delete yourself from that Facebook. Don't insult anybody. If you insult them, it's like the ancestors of Edo will ask, will react to your destination, to anywhere you stand. Don't insult our excellency. Don't insult our excellency. He's a man that who want to stand for the Edos. He's a man who want to rise the Edo. That he said Edo people will never lack of anything. And then there is a time now, all the farmers, all the farmers in Edo State, in Edo State, for you to suffer that suffer. You know, just tell that girl, abeg, dey go, dey go, dey go. I don't want problem. If you want give me na geisha money you want give me o, give me make you dey comot. But many of una, na dey think say yes, this life, this life, as e be, na enjoyment, na enjoy full am. As e be for your home, na still be for another house. House wey you never enter, na you dey think say, ah, na golden spoon this house be. Enter that house, spend 6 months, you go know say wire, hungry, suffer still dey that house. Even all those government, all those papa, all those people wey dey take money from government, dey chop honey, they still get their own problem. Everybody get their own problem for body. So no just use your own problem take kill those girls wey you say they still dey with you, they dey suffer, they still obey you small small, say yes, I wan make sure my madam dey happy. You go dey think say yes, you get juju, you get who dey stand. Juju man still dey die. If you see juju for 20 years ago, go the man house now. You go see say, yeah, na the son go tell you say, ah, my papa don die. Supposing nobody dey die, I for know say yes, the power wey una get na extraordinary. Why una dey disturb another man children? Why una dey kill another man children? Why una dey frustrate another man children? If you know say yes, you get better heart and you get freedom, you get life, you get long life to live for your life, change is not the best way. Make everybody happy. You happy. People wey still near you happy. Your neighbor go happy. Na so God talk am. If you dey do those things, why you no go progress? No be to build mansion, then your mind no reach ground. That mansion wey you build, you never still open am for many years. You dey say you build mansion, even though you open am, you dey fear. If you wan go outside, if you no carry police, you no fit go outside. Even though your house, police go dey around the gate. Why? You dey fear. Because you know say you don commit crime. All these things wey we dey do, na our hand we take dey do am. And then na our hand na we take dey cause am. Make we try, make the black people for, make we unite, make we make sure, yes, if God wan help us, you fit put your hand for one thing. E get some girls, madam, go just bring one girl, two girls. Without that two girls, e go take am better for life. Maybe dem give am 2,000 euro. That 2,000 this program, many of una dey happy. Many of una. Why? Because I dey deal with central people. But when I start to dey deal with una, say yes, wetin una dey do, you know, wetin una dey do, e no good. All of una come dey talk bad of me. Say Eddie Murphy, Eddie Murphy, Eddie Murphy. If water reach one side of your body, still know say water go still reach one side of this body. Amekpegbeyafo, water dey baff all the body finish. So no just dey talk say yes, you are the best, or this one. Like me, I'm not the best. I still try make I be best. I still dey try say yes, I will be the best. And then nobody wey never sin before. Nobody. As you dey talk for person, you say yes, this one don sin. Na so that person still dey look you. Say, ah, see this one wey still dey talk on that person. The sin wey you sin, e pass that person wey still dey talk. So never you judge anybody. If you wan talk about this human trafficking, because e be like say our people, black people, dem dey chop am, dem come dey chop am. E come be like injection for them. E come be like food wey dem never eat before. If you just dey carry girl come here today, the girl go dey work. E go dey think about how I wan take carry my own. Na im make all this thing destroy so. Na im make me stand up say yes, Centro and Ashawo must stop in Africa. Una go see am say na this I dey talk lie. Na dey talk am say I dey talk lie. I dey talk about Ashawo. Na human trafficker dey, but I come include Ashawo join am. Ashawo na prostitution. I don pray for am just now say, see the kind disease wey dey throw. E pass Ebola. And then this disease, once you get am, if you wake up in the morning, you vomit, you no dey pregnant. No dey talk say you pregnant. That something don enter you. E be like fly. E dey grow. As e dey grow, na so e take dey chop your body. So this thing, e go destroy many souls. But I pray, who get sense, if you dey do am, try enter house this time. Go marry, get your children if you never born. Otherwise, no, if I dey hear outside say person die, this one die, but I no pray make everybody die, like, make anybody die, because this thing I dey talk. When I while my picture with dead body ni, then, oh, where, then, oh, where, when can they, no, no, no. Owe, boy no mu ege Joy Ariewebo. Sen, wa ya mu wi, wa mu je, da ko gino wa arrest je. Abi? Oni be ma. Ehe. Oni ma. Aya money, oni aya maya, oya maya wa. Good. Good, wese. Obe waro ni a, eh? Obe waro ni a. O system ya di egwu bi no ya ti a get eh. Ona ati bo me no de. Ore be, no, no, no. Iyo wa ni be. Owo de Sokponba Road. Yin wa do wa, o wa big guess re. So inu wa ya ko ya we. Wa iti o man wa ti na ya di number no wa. Ya iti e, wa iti e, wa wo ke gemi so, gemi so. Elali je na. Ya ti gwa me life. Then, ya wo ke, nene mi, then wa wa ko la o. O wa ni wa seize. Let that house be seized. Ma. Okay, now I will call you. I'm in live video. You want the live video now? Ma. So, ma ni, me ya the moderator, ma ni ya. Okay, take. The girl we are no, the girl, she's happy now. She's very happy. Yemigo, yemigo, yemigo. Emna wa u, emna u na hina. Emna u na hina. Yemigo, you know what, pay 20,000 euro. Ona pay ne mani to chagiya. Oma o go, ona pay 20,000 euro, ona pay ne, e Joy ve Robert. E Joy ve Robert no mari go. Ya di go ne nia, ya yo, ya ma ko de get na call wa. Ya yi je gu ne no de. Ma ni ya information o ye boy ni no we. No we introduce any ani o we. Eh? Ede ni je gu. Eye ku no to me ko. La o ya ni arrest ya. Iya mi family wa arrest ya. E boss na manare ne. E Joy manare ne. Ni no pare ne wa si ya. Yo. Eo, wela o, wene, wene, e governor really appoint, no really view my, no, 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 no really announce, na ware, a ware ya ya, deportation a wa face. Okono wa me passport na, e government ma gia ya e passport e yobo, go home. They are too wicked. If you are too wicked, igbe. Iya gwalo okwu agbon obo we. Iya gwalo okwu ni, no, ni gbe gba na. Okwu no ga omo do. Ogun ya stay. Ena wo ma, me to bo me. Iga gba okoto. Baba, la wo wo. Ogwa emi ya. Imoto emi ya. Ukpon emi ya. Odo. Va okwo. Yana gba se gbogbo hian. Oni emi ya bo tagbon na. Omo ido aruwe e. Gbara emi ogo ni ne baba, la wo wo baba. Iye do me. Omo no ike Edo State re. No ikote Nigeria re. No ikote Africa re. No gila we bo na ya fe baba. La ya ho. Omi ko ya fe no ro tagbon na. La ya ho. No ro de ni, o de ni baba, change yan rion. Ne wo ro to ni baba, be change yan, gi yan la wo do baba, gi yan la wo do baba, gi agbon o kiyan, emi ni adidi obo je gba ni yan, ikwo ya fe no ro da pon na, baba ti yan mu no ma, ti yan mu no ma, ti yan mu no ma, ti yan mu no ma. Emi kemi ya fe no ma gba ni yan o baba je ya kin wogo ni yan. Je ya kin wogo ni yan. Je dagbi yan ga ma. Je mi kemi ni ade boy je ya ga ma. Baba fi yan ri on gweri e. Na mi ni ya pa on da sha wore. Baba mi me pa nu we tin wu. Nu da wo ga we. Esagien. Ne ro mo ya no mo. Esagien. Ne ro mo ri e pa. Ona ri e ye gboko. Ona do kin omo. Ona do ri ya o ladian. Ona ri gbe ya ladian. O se na mo so na do ladian. Baba e tin we ya hin. Baba. Ori ono gi ko ya fe baba wo nya tin ya ni. Baba change ya imagine. Baba change ya rion. Nu ge ya apa opo. Nu ge ya apa opo. Emi ame na ogi ya baba. Emi ame na so mi ya filo na. O mi ya file mi amo pa ne bo ma e. Ya file kwe odashawo. Ya file kwe money jipo. Ya file kwe ikwo. No ro gwodo no ge. Baba. Eke eke ni ana file, ma eke ni ana file baba. Egbi kwima. Ge ya la wadia, ni ya do awon ga wo. Nda, ma wa mi ame. Ma wa mi ame o, ya do me. Ma wa mi ame o. Ma wa mi ame o, ya do me o. Wa mi ame la wa gbe, wa son wa van. No, eta me no ma wo te do. Wo te we boya fe. Awia ga mi ame. Nuda we igbi agia ni awuna. Okpe okpa ya si e yi. Okpe ana. Oga wu ikwo no rie 200. E 200 na. Odo vi okwa. Ado mi ewe. Emi ame na. Ebo ma ohun e. Odo lota gbon na. Owo ga fi. Owo ga fi. No riri la egbe, e se 6 months. Baba gba ori me no re kete ma na, me no re owa na. Ni na mudia, ina wi ko ya no rota gbon na, ogo me ya hun. Ina wi ko ya fe ni ala o. E na wi ado ya imi ya baba. Ni ala o ni a fi ko gwiri e. Nuda we ikwo obi oba, ikwo obi enike, ikwo obi egame, ikwo obi omo, obi okpia, obi okwo. Ikwo iji ma ya fe otagbon na. Ami o ane me je otagbon na nuda ma na me je wewe ude kodukun re. Gbon ma ma mi gbon ave ri o baba. E ma na do imi wa we gbi kwo ya fe no otagbon na. Ne ya la o ni ya ni ya go ri ya ge. No giro ene no gbe. Alamoge. Ya e we mi ame ro nuda we. E inu digo pa. A na hie gbo ma hia. Nde e na gwe, unyime na gwe, e no ma, e na he no ma gya se a, e no. Gbon wo iye na baba nu la o nu ya la ya ko e. Salobua ni Jesu Kristi no nyawa. Ya la ya ko e. Ugi an fi egbe gwere egbe. Ne ya fe la wodo, ni a wodo. Ikpie eha, o chi me dene na. Eya me be, awe baba, la o. Iya gwalo ku agbon obo we. Iya gwalo ku ni, no, ni gbe gba na. Oko no ga omo do. Ogun ya stay, ena wo ma, me to bo me, iga gba okoto. Baba, la wo wo. Ogwa emi ya, imoto emi ya, ukpon emi ya, odo, va okwo. Yana gba se gbogbo hian, oni emi ya bo tagbon na, omo ido arugwe e. Gbara emi ogo ni ne baba, la wo wo baba. Iye do me, omo no ike Edo State re, no ikote Nigeria re, no ikote Africa re, no gila we bona ya fe baba. La ya ho, omi ko ya fe no ro tagbon na. La ya ho, no ro de ni, o de ni baba, change yan rion. Ne wo ro to ni baba, be change yan, gi an la wodo baba, gi an la wodo baba, gi agbon okiyan, emi ni adidi obo je gba ni yan, ikwo ya fe no ro tagbon na, baba ti yan mu no ma, ti yan mu no ma, ti yan mu no ma, ti yan mu no ma. Emi kemi ya fe no ma gba ni yan o baba je ya kin wogo ni yan. Ye ya kin wogo ni yan. Ge dagbin aga ma. Ge mi kemi ni ade boy ge aga ma. Baba fi yan ri on gweri e. Na mi ni ya pa yo da sha wore. Baba mi me pa nu we tin wu. Nu da wo ga we. Esagien. Ne ro mo ya no mo. Esagien. Ne ro mo ri e pa. Ona ri e ye gboko. Ona do kin omo. Ona do ri e lo tagbon na. Wa ga mi e wo tagbon na ya fe. Ni a hen. E message na. Ge be dio. Owe no gbenye o alehian, enye na gbe o be alehian. Ima ono se gbibie Nigeria, Africa gbe, ena o jege do ya kpuru nye no ma. Nu wa ya fe. Ave ta se di oni agwe. O ma mo wa re. Ke Nigeria de no do ya kpu igho human trafficking. Awe nu wa ga ipe. E government ma General Buhari, ota eseri ogwe, gbaga yi pay, no more human trafficking. Ona we leba say all the governors in Edo State, all the governors in Nigeria, ya we ta eseri ogwe, no more trafficking. E government ma, Edo State na Edo we yo we. Omo ko mo na imula we bone, gbaga yi ha go. Omo no ma go, una gwale muna kpaga u, dan ya mwe mi ame na. Ma gi so wa, ehe ma, ena u jege do ya kporu nye no ma, ma wa ya fe. Okpia no, okwo no, No ghi yen wẹ ọtiẹn gba ashawo. Dan dọghẹ tama nọ ma rẹn wẹ, o, emwi ne ọ sunu na, a ma eke ne ọ ke dee, wa ya fẹ, wa i la owa dia. Ọna i yin wa vbe ne Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Oduwa gha ma, owa gha ma, emwi wa rhie obọ yi gha ma. Okpia nọ, okhuo nọ, ne ọ wẹ ne irẹn do sikẹ owa, ọ wẹ ne irẹn ghẹ rrie uwa, I ma lele ruẹn. Okpia ne ọ gha rrie uwa, ọ rrie uwa ye owa, wa gba ku ya sẹ ẹdẹ ufomwẹ, ẹre wa khian dekun vbe ne Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa ya fẹ is a message to everybody that the people are setting a plan to throw to everybody that is into human traffic or into prostitution, what we call ashawo in Benin. They said, whether in Africa or in abroad, they are going to throw something in the night, and this thing is a killer, just like rat killer. And then I don't want it to affect all black people or white people. If you know you are one of those victims that you always sleep with men without condom, please be careful, because this killing of a thing is going to spread. They are going to spread it to men, and men are going to spread it to women. And with this thing, it will kill a lot of people. So if you are one of those people, always stand in the streets, please. Dẹ la wowo. Owa emwi ya, imoto emwi ya, ukpọn emwi ya, ọdọ vbe okhuo, iran na gba si egbe obọ khian, ọnii emwi ya vbe ota agbọn na, ọmọ i do aro uwẹ ẹre. Gba gha miẹn ọghe ọnii nẹ baba, la wowo baba. Ivbi Ẹdo mwẹ, ọmwa ne ọ i ke Edo State rre, ne ọ i ke otọ Nigeria rre, ne ọ i ke otọ Africa rre, ne ọ ghi rre ẹvbo ebo na ya fẹ baba, la ya khọe, ọmọ ikhuo ya fẹ ne ọ rre ota agbọn na, la ya khọe, ne ọ rre odẹ ni, odẹ ni baba, change iran orhiọn. Ne ẹvbo rre odọ ni baba, vbe change iran, gie iran la owa ọdọ baba, gie iran la owa ọdọ baba, gie agbọn ọkhian, emwi ne iran rhirhi obọ gie gba ne iran, ikhuo ya fẹ ne ọ rre ota agbọn na, baba, te iran mu ne ọ maa, te iran mu ne ọ maa, te iran mu ne ọ maa, te iran mu ne ọ maa. Emwi kemwi ya fẹ ne ọ ma gba ne iran ru baba, gie ya khian oghọghọ ne iran. Gie ya khian oghọghọ ne iran. Gie ẹdagbọn iran gha maa. Gie emwi kemwi ne iran rhie obọ gie ya gha maa. Baba, fi iran orhiọn werriẹ, ne a miẹn ne iran ya kpa rhunmwuda ashawo rre. Baba, miẹn emwi ọkpa ne uwẹ ẹtin ru, rhunmwuda wẹ ọ gha wẹ, esagiẹn ne erha ọmọ ya nọ ọmọ, esagiẹn ne erha ọmọ rhie kpa, ọ na rhie ẹre ye egbe okhuo, ọ na do khian ọmọ, ọ na do rhie aro ladian, ọ na rhie egbe ya ladian, ọ sẹ 9 months ọ na do ladian. Baba, ẹtin uwẹ ya khin. Baba, orhiọn ne ọ gie ikhuo ya fẹ, baba, wẹ ọ yan ọtẹn iran ni, baba, change ya mind nian. Baba, change iran orhiọn, ne u gie ya kpa ukpo, ne u gie ya kpa ukpo. Emianmwẹ na ọ ghi iran baba. Emianmwẹ na sẹ ọmwa iran filo na, ọmwa iran filo emianmwẹ ọkpa ne ebo ma rẹn, iran filo ẹkuẹ odashawo, iran filo ẹkuẹ emọ ni ye ukpo, iran filo ẹkuẹ ikhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ ghẹ. Baba, ekeke ne iran na filo, ima eke ne iran na filo, baba, ẹgbẹ ikhuo ima, gie ya la owa dia, ne iran do amwẹ gha vbọ. Rhunmwuda, ma wa emianmwẹ, ma wa emianmwẹ o, ovbi Ẹdo mwẹ, ma wa emianmwẹ o, ma wa emianmwẹ o, ovbi Ẹdo mwẹ o. Ee, wa emianmwẹ la wa egbe, wa sọn wa van. Ne ọ tama ne ọ ma rẹn vbe otọ Ẹdo, otọ ẹvbo ebo ya fẹ, a wẹ iran gha mianmwẹ, rhunmwuda wẹ igbiagia ne iran ru na, okpia ọkpa iran si ẹre yi, okpia na, ọ gha ru ikhuo ne ọ rhie 200. E 200 na, ọ do viọ kua, a do miẹn wẹ, emianmwẹ na, ebo ma rẹn khuọnrẹn, ọ do la otọ agbọn na. Ọ gha fi, ọ gha fi, ne ọ rhirhi la egbe, ẹ i sẹ 6 months, ọ kpa nẹ. Ẹ na wẹ do tama uwa, ẹ na wẹ do tama uwa ya fẹ, ọ ebo nọ, ọ ọmwa ne khui nọ, ne ọ ghi rre odigbiagia, ne ọ ghi rre odigbiagia, kie rre vbọ. Tọ, when my brother talk about me, somebody expose am. When another one still talk about me, Then one man still come out now, expose am. So anybody, say am now for America, somebody talk about me. Say am now for Nigeria, somebody expose am. Make una forget to talk about me. I no dey do person bad. Na because of this thing wey I just bring come out say prostitution must stop, human traffic must stop. Na una dey spoil my name, dey talk many things about me. Even though I no go school, but I can read and write. Suppose I cannot read and write, I no fit dey here. Dey say, ah, Stella Omokaro, Stanley Omokaro, Joy Water. I no fit. Eh? So if you know say yes, say you wan know wetin I dey do, come closer to me. You go know say yes, I be free man. I love every human being. And then my heart, e be like pure water. To make sure everybody dey happy for this world, na I dey. Even though na 1 naira I get, I fit share am. Two of us, make we eat am. If e just finish, e finish. Na make me no dey tax anybody say, yes, come give me money. I dey this program. Come give me money. Like so many girls wey I free yesterday, one don still call now now. Eh? If I say I wan hit money, this program, I for don hit more than 50,000 euro. Even though all of una dey talk, because some girls wan free. They wan free. Dem dey bondage. Dem tie their eyes. Dem no dey see. How you go dey use your body take dey work for normal? Owo ashawo fit ashawo. Even though you bring am, you just come tell am say this amount you must pay am because you swear. Which kind swear? How many people don swear don kill? Even madam wey still bring girls, madam pay? Madam no pay. Madam, you pay? Oga, you pay the person wey bring you come? Some of our family dey here. You go see say one woman go bring her come Europe, go say, I bring my husband. But because e go come say this woman don fit do prostitution, I no go marry am. Go say e go go dey look for small small boys. E pay that woman wey bring her come, that boy no pay. So that boy go still do, e go go bring person from Nigeria. E go say this girl must pay. You no pay. Why you go dey expect somebody make e pay you? And if this girl use luck take dey pay you, luck by luck take dey pay you, then take am as brother and sister, collect that small something, leave am. But now, na make me just come talk say no more payment. Generally, no more. Okpia gbashawo, okho gbashawo no yawo orije, okpia no yawo rije, deba okho no mue, no ete na bio mo yowa, na mo yowa, kiere wo, ndawe, uwa ria ria bosa, wa ya fe imi wa, wa ya fe wa dia, wa la wa wa dia. Ashawo, e ma no mo gbe, e mo ya fe ni gbe, uwa ya fe, ni wa mi ojo, odo no ga ri wa yo wa, odo no yewe khesi, odo no ga unu wa wa son, o ga unu wa we ba. No ma, no we gwa lodo, the social media president, ikpe aro onia, ya nwe agwa lo, o ma ni aga home, sajo, no tuta kiyan. Okpia ghi no, okho ghi no, no igi wa, no igi wa ye, alamoghe na, ima leru en, Baba Saloba no go wa pa yan lamoghe re. May God return you out from that prostitution in Jesus' name. May God change your life for you. May God change your life for you. May God change your life for you. May you know that yes, what I'm doing is against the law, is against the will of God. Change. My environment change. My body change. My heart change. Everything about you change. Everything about you package. Package and go to your husband's house. In Jesus' mighty name I pray. Amen. So, I beg, make una spread this something for everybody who hear, make e hear. Who no still hear, na she know. Eh? I don tell una. God bless Edo State. God bless everybody. We are still hoping that Our Excellency, the new law will come out. I beg, I want to talk to people. I beg. When Odon Yekeme, abi Odon Yekeme dey work with Governor Lucky Igbinedion, nobody use am take sing. When dem dey chop money, nobody use am take sing. I beg, all those people wey dey against our governor, Try desist from our governor. No dey insult our governor. No dey insult Tony Kabaka. No be Tony Kabaka get Edo State. No be him be the master of Edo State. Na see person like you. Stop insulting Tony Kabaka. Otherwise, our ancestors go look. Otherwise, our ancestors go react. Then stop insulting Albert Obaze. Don't insult this boy. This boy is just working. He's trying to do the best for the Edo State. So anything he said, for you to insult, delete yourself from that Facebook. Don't insult anybody. If you insult them, it's like the ancestors of Edo will ask, will react to your destination, to anywhere you stand. Don't insult our excellency. Even though your house, police go there around the gate. Why? You dey fear. Because you know say you don commit crime. All these things wey we dey do, na our hand we take dey do am. And then our hand na we take dey cause am. Make we try. Make the black people for, make we unite. Make we make sure, yes, if God wan help us, you fit put your hand for one thing. E get some girls, madam, go just bring one girl, two girls. Without that two girls, e go take am better for life. Maybe they give am 2,000 euro. That 2,000 euro, e go change am to 1 billion naira, 1 billion euro. Everything na sense. Okay, they give you 20,000 euro. They pay 30,000, 40,000 euro. 40,000 euro. The next year, you still go bring another girl. E still pay you. Where your life? Your life still dey down. Na so immaterial wares na you dey buy. House wey they go dey renovate every year, na you get. That one na better life, no business. Nothing like to stand, nothing like to trust and say, yes, na me get this business. This business dey fetch me almost 100,000 every day or 1 million every month. E no dey like that. But all the money wey those girls spend for you, you use am take cook, take buy materials, take buy gold. Why today now? Why today again? Why this thing not still work? Ah, battery wan still fuck up o. Battery wan still fuck up. My computer, I don't know how to dey put am for. I dey get computer, I get laptop here. I get Facebook for inside, like, for inside my this thing, but I no fit generate am make I dey get live video for there. You understand? So I dey, my this thing wan fuck up now. I don't know why again. And yesterday I still buy this wire. The everything for Germany now, they no dey sell original. And they say this one original, 25 euro yesterday. I still buy am. You see? Yesterday just dey work. Now I put am for light, no work again. So me I just talk small. If you off, know say na the laptop, abi iPad, e no charge. So me I tell you now, I beg, brothers and sisters, no be say we dey quarrel. I no dey quarrel with anybody. I no get fight with anybody. But we no dey do things like say yes. Ma, now you dey fool. You dey disgrace your mama. Na sin upon sin. Na be that one. Me I no just dey talk say if I kill person, na be say I don sin. Na lie. Wetin we dey do, God dey write am one by one. God dey write am one by one until that day wey your cup go full, you go sleep sometimes, no waking up. You go know say yes, ah, I don sin against God. So if I dey preach, if I dey tell you all these things, no be say na me perfect pass. I no fit talk say na me perfect pass. Hello. Let me put it in speaker. Hello? Me the number now. Okay, no problem. No problem. Me, ama. Yeah, worry. So why we no turn? Me gie ne, me ko zave mi ya fe ne. Ma, we my we intelligent man we me na. So where would the worry? Where me nobody get it then our riba oge. Then only we are for. Ma, God bless you. We are we are me yare. Okay, now take care. Yeah, 1 naira, 1 naira. The government man, yeah, abolish it. Now you pay 1 naira. Never you pay. Or why Tom Anohin, social media president or tie, Obaseki or Matai, governor of Edo State. We are against it. Ma, do we ya do sigo we no ya, Edo State no sigo. Anywhere in Nigeria we no ya, imwegbe, ya lele. Oga we bona no azien ye gan. That man azien ye gan we bobote Nigeria, nya agwa Nigeria. Eni ya chama ya we ni avie pitching ya na avie airport. Any day ni ade you are welcome. Murtala Mohammed Airport, I could hear to the rani. I could hear to the, I could hear ne. Kiwa kwa la gan. Our social media president, no. Mogian. Okay, now take care, man. Okay, no problem. Wa ya ma. Wa give wa tinyare. Keni ade aje wa bian we ladian. Mu gbene ya ipu wa. Ma. Okay, now take care, ma. Ya sao. Don't pay 1 euro. Okay, bye bye. Bye bye. So now the talk dey go. So all these things wey we dey do,